Ingaba umlinganiselo okanye iproposhini uyinyani okanye bubuxoki ukuba u-3 to 12 okanye u-3 ku-12 uyalingana na no-5 to u-35. Isisombululo ke apha ngesokuba siqale siqonde ukuba ingaba ke ezi fractions zimbini ziyalingana na. Ukwenza njalo ke masiye phaa ecaleni. Apha ke kulena ke u-3 over 12 siyabona ke phaa u-3 uyakwazi udivayideka ngo-3 aphinde akwazi ke udivayideka u-12 ngo-3. Makasijonge sofumana bani ke impendulo yethu. Nankuya u-3 simdivayida ngo-3 sifumane u-1, u-12 simdivayide ngo-3 sifumane u-4. U-3 12 ke uyalingana ke no-1 fourth ke. Makhe siye ke kumzekelo wethu ke wesibini ongu-5 over 35 okanye u-5 to 35. Masifune inani ke apha ke elikhulu elizokwazi ke ukuhlulahlula i-numerator ne-denominator sifumene u-5. U-5 ku-5 uya kanye, u-5 ku-35 aye kayi-7. Nantsi ke impendulo yethu ke siyifumene. Njengoko sibona ke u-1 fourth uyalingana no-3 over 12, u-1 over 7 yena alingane no-5 over 35. Loo nto ithethe ukuba ayiyonyani, sibonile ukuba ayiyonyani.